non Kersi benshi bavuga ko ari umusheri wanje ibiki no c'est le nivyo twabona se n'umwatwereka twone Kersi gambere narigeze kumutraga arafata nabi arankagira gute that's sawa Bella niko kuza Kersi nacagira acashaka kugira beef acagira beef arabaza kumengo acashaka basi kugira tuvane bon biraba ubaza ari yahe mpamvu yatumye Kersi agutera indobo niko bavuga gutera indobo Kersi yakundwa kuko citwa faible ira trainings ubu rero abo bacosha kugira guti why bacosha kumucafuza nuko okay ndiba okay muri mwana ko ndibaza babigira iki none we basho kugira byo basho gufata ubwage bakasha kumucafuza ahubwo ivyo sivyo of course je vuga ni jalousie bashije nukuri ndasaba n'abantu urumva mbera zigana bariko barabigira ntabonze ako kagwe k'abantu abasabana nakagwe k'aba promoter atabarashika baciro ndetse bashaka vyuzo bati babonye nk'akantu abwa katubwira naka kumbure uyu munsi kumbure byashikiye MONIA na mono hirya ejo bashokuza nko mu youtuber cyangwa bakinya filime cyangwa mu bandi bakiri ko baraza bati any content akatwicreate yego izo content zo gucafuza abantu ni content yabaki fact inoti umuganda simbizigiye kuja mu vyunguka umuziki nzokomeza nkora movie nkore najo binashobotse na journalism nzokora nkakujya kwa wow welcome karibu nzokora nkakujya kwa Alvin karibu n'abakinyi ba cinema nibashaka vraiment bandondere dukore n'ama TV kweri nazo ndondere dukore ya tagushimire namwe nimwashaka muzondondere turahari gusa je ikintu nzokora jewe nzoguma nkora debate ya kujanye na entertainment n'imibereho n'ibiki byose ya je niyo Bonjour, bon après-midi. Abakunzi ba Malenga Media, j'espère que vous allez bien cette journée en chancelide. Bashinda yifuje umwaka mushasha mwiza. Imbere kamera turi kumwe na L9 baby, ça va? Ça va. Mesnez. Bon? Makuru y'imyaka. Safi. Derukana kera muri 2023. Quoi. Uti 2024. Mwaka wagenze gute wa 2023? Bon, pour moi, mwaka wagenze bien. Wagenze bien n'ahandi ugenda nabi muhora n'ibiyashu ariko ubu byose byara uhura n'ibiki n'ibiyashu biyashu ngira ndabarabizi ntavyonze bon muri make 2023 navuga ko nahuye n'ibiyashu nyene ndazi nibura atabura gushikirwa n'ibiyashu nandazi ngira vyoba vyaragushiki bon nkuko ndavuga je nanje nahuye nyene n'abagizi bon n'abantu nyene bon nawe nyene ndavuga ko nawe n'abescroc fone biragiye mpora imbwa bora siyindi bon ifitiye kandi kwera Imana ishimwe nubwo ari gato nyene ndagashima yego gushima bike dufise Elnani kwiki wabye umuziki bon sinawahevye kwera ndacabaye umaze igihe kirekire udakora umuziki je muri iyi minsi ifise collabo zishika nka zingahe hariho collabo tuzokorana n'undi muntu yasavye nawe akiri ko araza akiriko acirondeza akiriko aridandaza nawe bamwita Muzuka Daddy yakoranye na ari igikorwa bakoranye na Davis Burles rero cette fois ndibaza uyu mwaka nawe turakorana yes L9 benshi bakuzi benshi bakumenye mu content atandukanye mu content creator sinzi I don't know
twabonye muri content nyinshi zitandukanye hagiye atandukanye uno munsi abantu mwagiye mukora ama content bamwe barongowe abasheri bawe ndetse Kesi yaravyaye urabizi bon ndabizi ariko nanje bon ariko nibaza nanje ndabizi kandi nanje ndashobora kuzogenda kumuraba tuzoja ari none wipanga ryari nzora kuko natwe usanga ngende duse nk'ibintu bidufatira turi busy nacu byuma ariko ndazi tu bizogenda bien ndashaka kwibaza uyibwirira ukuri Kesi waramukunze cyangwa zari nyene content creator non Kasi benshi bavuga ko ari basheri wanje ibikiri non c'est nivyo twabona se mwatwereka twabona Kasi gambere narigeze kumutaka arafata nabi arankagira gute that's sawa Bella niko kuza Kasi nacagira acashaka kugira beef acagira beef abana kumengo acashaka basi kugira tuvane biraba wibaza ari yahe mpamvu yatumye Kesi agutera indobo niko bavuga gutera indobo Kasi jasinze ako naramwibagiye wamwibagiye Bella amaze kuza Bella amaze kuza amfatiye muri bijya bisanga turatokana nawe naramwibagiye muratokana bose ugenda ubibagiye rero namwe bagiye undi mushasha ubu ndi mushasha uri mushasha tureka na Bella tureka na Kesi tugiye kuri Mozu ndako kumaza muhoza uko nimeze ubu biranga kuko warushushe postinga za Instagram za Facebook ubu rero byarabaye ohereka byabaye byarabaye uri mukundo na muhoza turi kumwe muri kumwe ubu tuvuga turi kumwe are you sure yeah of course mutubeshe tweke ibimenyetso bane ndabwe ati ubu none ubu uzoze ndakoresha umwanya arabizi oyakoresha umwanya je sindamwizera numwizera oya uzobubaza birazwe mu telefone ndamufone yego hano ko tabaye interview oya uvuze ko muri kumwe atuka tuvugisha ukuri umuntu ari umusheri ndamufona gute ubu muri mwanya wose agiye wasanga ari busy gute ari nakora naho ashimye ibyo akora kubunda ubu ko bizwi birazwe no mvuga ko dukeneye kuduha umuco umuntu actually umuntu yo mukundanye nubwo bari busy aho message yawe ashaka kwishura cyangwa abonye appel yavuga ati no sheri yarandondeye turakona kuvuga mugabo ubu uci umuronde avuga ati wa hari ikintu gishasha ashaka kumbwira just mu telefone uduhe preve yuko ari byo basi ukenda ko mu telefone ego nkine ku telefone nubwo na mu telefone ndaza ari busy ni none hari nuzko nwoza usanga bajyamye na amasatu hari bajyamye kandi ari kuri telefone ubu Waka chatting ari kuri telefone basi ndakwereka ko tari kuri telefone binyereka kada mufone basi ndakwereka ko tari kuri telefone shaka umufone kandi nabinyereke pe shaka ndaziboneye ko sindakwizeye wewe sindakwizeye na gato nusanga telefone utari u kada kwereke hey Oida no kwandika no kwandika izina nagira contact iri ngaho nyene imbere ko mwari kumuvugana ko ndazi yayo ibintu byinshi bikora kandi handitse ko muhoza ibaza urayihindura no aho nyine deje namaze kugira igisubizo uri kurambesha kuko handitse ko muhoza gute umusheri wawe nturihindure kuko utabivuze bw'ibyo oyaha kuko utabivuze aho deje namaze ko nka preve yuko mudakundanye ntabwo ari umusheri wanjye birakunda icyatsi giti byarakunze bikunda gute byakunze nuko jewe cyangwa se nta nimero yiwe nzo mwibarize nta iyo nimero nzo mwibarize ukane nimeze iyo tavuga kuri Instagram muga nkene nimero yiwe WhatsApp nzo mubarize sanda zigwamo oya izi unye ndazi cyane ndazi
oza ndazihe kanazigwe nanzi kaneza kumenya ko urahinyuze ndazikanda kwa ndazigwa mu nyuma ndazigwa mu nyuma kwanza umubeshi gusa tube serious ubu numukundanye ntabwo wacana kajya zina ari kwandika my love honey sweetheart cyangwa se future wife gusa yakubyandika muga je usanga mbade mu byinshi akasanga navyibagiye ako ndazi byose no wala none oya chance akatubwira chance wanda mengo ndabwira chance je vraiment je kubihindura no bihindura muga wala ndabwire je mbafite ibintu byinshi mbadukunda ko oya ibyo ntaho bimbaye ntunabitahura wala okay basi chance umunsi avuga yuko yavyemeye uriya munsi no gufata izina gacwindira kwa ko muhozo gashaka irindi zina basi okay basi eka basi wanibura kuraharira wanibura kuraharira wewe oya tubwize ukuri ko yaguteye indobo yaguteye indobo izo tuvyihoze gusa ndazi ko yaguteye indobo oya indobo misi heze nabonye anda muri titre zo kwandika ngo maze guhera indobo nazi kwandika muri titre ngo yara indobo ndabazi yaguteye indobo nyine nawe utashaka kubivuga tubesha ngo yakwemerera urukundo kandi atari ibyo gute mwebwe musi ibintu byanyu mwizesha ngo biki n'ibiki ngo uramukunda muhoza amukunda muhoza of course urakoze ndagushimiye cyane imana basi reka tuvuge dusenga imana ukomeze kumurondera azakwemereye basi ibyo zishoboka vuba ngo bizoshoboka ko wavuze ko yakwemereye ntugeranyemereye bisa nabyo oya tubeshe nani mu minsi iheze nabonye isati yawe uriko uravuga ku bijyanye n'ibyabaye kuri MONIA FLEUR usa nk'umuntu mengo urafise ico ubiziko turashaka uduhe umuco kuzoba uzika kwabwiye n'ibyabaye kuri MONIA FLEUR. Bon, cyo kuri MONIA FLEUR cyo ibyo kumvuga sivyo. So ibyo cyo mvuga sivyo. Ahubwo navuga ko ari abantu nakagwi k'abantu bashaka hit bashaka views n'ubundi bashatse kumucafuza niko navuga ahubwo nabijya sivyo n'ujya ntiyariwe yari uwundi muntu w'umunyarwandakazi ntazi kuvuga urashaka kumutubara nimba umuzi urashaka kumutubara yarinde nimba umuzi aho twese yari witwa Deborah baje kumenya ngo sivyo ahubwo rero katubisambaze hose kumucafuza urumva nani kindi kintu bagombye kubigira iki rero bashatse gushika kuki kubera babonye akora sana akora kandi n'indirimbo zikundwa sana. Okay. Mugabo ugageje kuraba. For example, high. Ya trainings. Cyane. Feb. Bakora. Okay. High ya trainings. Fizora arayemeza bati vraiment indirimbo nya bien kweli. Acambwa ati ahubwo vyo byiza dukoranye igikorwa je nawe. Yeah. Barakorana faible barakorana igikorwa cyitwa faible. Faible ira trainings. Ubu rero aba nabo bacosha kugira guti why? Bacha bashaka kumucafuza nuko okay ndiba okay muri mwana ko ndibaza babigira iki none we basho kugira byo basho gufata ubwage bakashaka kumucafuza ahubwo ivyo sivyo. Yeah, of course. Mugabo bese bavuze ati nivyo ugegeje kuraba hariho abagerageje gufata ziga video baragerageza kwekana neza ibimenyetso birekana yuko ari MONIA FLEUR en plus bacafata no kuri post commentaire plutôt yigeze kugira wenyine yigeze gukomanta yari kuri Yasin Mr Yasin yigeze gupostinga amupostinga nyine MONIA FLEUR apostinga ifoto ziwe
acavuga nti ni yahe ngeso wifuza wahora muri 2023 wifuza kuzoheba muri 2024 aca ariyandikira nyati ngo ingeso yo kwisambanya bon razire bijyaye byinshi bijya usanga yagobye kuvyandika comme joke ariko abantu bobo bacafite n'umunyi real not real no there is not joke mu nk'ivyo joke nyene tumenyereye atera real bacafata okay akatura kuntu bigenza hari ibintu udashaka kujokinga nabyo man birazwi commentaire agasi munja gusa okay namona nutko bayimugiriye indemona yes twabibonye mona n'ijya video nyarimona ayishura igeri montage wagize ari montage yari montage nikindi kintu ahubwo n'ishari ryarimwe ishari none babona monia na mona bafata indege baje za Dubai baje za Dubai bakavuga mama ngo bagiye gukora ibindi ntazi none bagenda sibara yabo none inda barahi none hari n'umwe muri abo arayabarihira no hari n'umwe muri abo arayabarihira nta numwe no one yigeze barihira ndashaka kwibaza nti ivyo byose uri kwivuga usa nk'umuntu uko urabasupportinga nk'umuntu uko urabashigikira nk'umuntu usa ukuvuga ngo ndikude bashigikira nshaka kuvuga nti nshaka kubera ko ubona donc umeze nk'umuntu uri kuraba donc uhakana yuko atari ivyo sivyo n'ubundi yes washaka kutuba ati yahe impamvu ituma ushaka sivyo yahe impamvu haye impamvu urazi icuno bya coco urazi icuno bya coco impamvu bariko barabigira je ndavuga ni jalousie bashije n'ukuri ndasaba nk'abantu urumva ndarazi nk'abantu bariko barabigira ntabonze ako kagwi k'abantu abasabana nakagwi k'abapromota atabarashika urumva bacirondeza bashaka vyuzo babonye nk'akantu ahabwa katubwira naka kumbure uyu munsi kumbure ryari ryashikiye monia na mono hirya ejo bashobora kuza nko mu youtubeur canke bakinya filime canke mu bandi bakiriko baraza bati ini content akatwicreye yego izo content zo gucafuza abantu ni content yabaki fake content yego nka L9 uramutse umenye abantu tumenye yuko atari ivyo en plus ugaca umenya abantu nkuko bivuze kakagwi kariko kashaka guca uci ukamenya ni cya kintu bakorera haro nabonye hari post y'umwe muri bo y'umwe muri kakagwi babigize nacenye na screenshot ndekwereke nitwa Daniel Mugisha yavuze ngo Monia Fleur yatanguye gukina porno aca wowe ya group ya create group aca tanga link ngo ushaka wese aca injira donc yari group azaratanga ama video ya Monia no singibi none singibi okay zoom in cameraman zoom in nguyu just siniya kumwereka Monia Fleur yatangiye gukina okay kitanga link yagize cya mbere cya kabiri cyo ati Monia Fleur chat okay donc video za c'est okay Daniel Mugisha uno musero ugize amahirwe yo kubona n'abo bantu bakora bakunze ibintu wowe nk'umuntu nk'umufana donc ndafata nko gufana umuntu bamufana cyane uramutse uhuye nawe Monia soba ngo ndamufana soba ngo ndamufana je ndakunda the way ukunda akora bien frère akora bien c'est ça kumufana ndakunda the way ukunda je akora bien sana kandi vraiment kandi ndamubwira ati Monia courage yego mugani byatangaje
ntibagize ryari ngo bagize samedi buca ari afise show yego none okay urazi n'ikindi kintu ntabwo ahubwo none ndamushimiye ahubwo none yaciye n'abamaramaza urumva kandi ikindi kintu no muri show naravye performance yara performance hamwe n'abantu bavuga hamwe ngavuga ati bien Chanchana shimira Legion Big Fizo yamahamage ahubwo general ibintu byose barazinanye no kuri stage barurirana bien barurira faible bare performing that ego vraiment bagira good performance ça va ni cya kintu rero ushaka guhanira abantu bakora ibintu ku mbuga ku marezo sosiyo in the way yo kugira yo gushaka gushira abandi hasi kwamaramaza cyangwa se kuba kwaje kuba gushaka kubacafuza kubasevya bon aho ncunabyacu nibareke jalousie ko nacimaze yego nibareke jalousie ko nacimaze kuko abucuna basaba abwo nabone nibamenye bacubwinga muri konda amafaranga si nibamenye gucrea inkuru kandi izimeze bien kandi inkuru ziri fact apana kubesha abantu apana inkuru zo gucafuza abantu yeah of course okay ndamushimire kumbere bashobora kubona for example nka Muhoza ariko arakora akati museze mugaje mugani nabo cyafuza jengira ko kuri state na postinze na kuri state gusa na page na postinze ya na page na postinze n'umunsi wa bonane from jana na postinze ndamukeza ndavuga ati happy new year MONIA FLEUR n'abakinnyi bose wa filime bose nzi ko bakora bien Chanchana mimi na kado na postinze bivanye n'ukuntu nabona baguma bakora umwaka wa 2023 waheze turi muri 2024 ni cyahe kintu abakunzi ba L9 bakunda umuziki wiwe narya baramaze bisi warahagaritse ni cyahe kintu bakwitegura muri umwaka wa 2024 umwaka wa 2024 ngiye gupambana yego yeah ungiye kuja hose ndondera iki chitwa inoti toujours inoti umuganda simbizi ngiye kuja mu vyunguka umuziki nzokomeza nkora movie nkore binashobotse na journalism nzokora nkujya kwa wow welcome karibu nzokora nkujya kwa Smith karibu ndaguhaye ikaze rero n'abakinnyi ba sinema ntibashaka vraiment ntibandondere dukore n'ama TV kweri nazo ndondere dukore yego tagushimire namwe mwashaka muzondondere turahari gusa je ikintu nzokora jewe nzoguma nkora debate kujanye na entertainment n'imibereho n'ibiki byose niyo strategy nzoguma nkorerako ego reka ndakwankuhaje mvuge ni karibu muri journalism ushaka kwijamo none ndagushimire wakoze kunyitaba asante sana nubwo amusi twavuganye birapfa zarapfusha nundi ndagutahura kuko nawe uri mu bintu byinshi yego najya akatureke kuhavugana hajya katese kwavuga ego tukende kwa promoting promo ya gusa ajya kora promoting byarahetse yego barakabye kabiyonda kandi kwifuza umwaka mushasha mwiza L9 thank you ego bakunzi ba Malenga Media nibaze ko meze neza rero nibaze ko enjoy kumwe na L9 mukomeze kudushigikiye supporting and subscribe like and share ciao kandi naje nshobora bya coach twafise na gengi wanje gusha